Pozdrav svima, današnja tehnika je pretzel pas i zatvorena garda. Kad se nađe u zatvornom gardu protivnika, najčešće će njegov napad da se zasniva na sklanju vaših ruku, često u uzimanju overhuka. Zato mu se pruža širok spektar napada, kao na primjer triangl, zatim omoplata i slično. Da bi to sprečili i okrenuli našu korist, kada nam protivnik uzme overhook, prihvatamo s našim underhookom. Odatle krećemo u prolaz garda. Stavljamo ruku na biceps da bi sprečili njegovo delovanje ruke kad krenemo. Dižemo se i idemo u stranu. Ovdje je jako bitno da prođemo njegov kuk. Znači da je moje desno koleno ispod njegovog kuka. Da on ne bi mogao, da on ne bi mogao flower sweep, znači probaj nogama. Da, ja sam ovdje stabilan i ne dozvoljavam taj prolaz. Protivniku je bilo teško, sad pošto ima cijelu moju težinu. Njegova ruka je praktično neba. Ukoliko zatvoren gard ostaje, znači nije ga otvorio, krećemo rukom ispod, hvatamo za svoju ruku. Hvatamo njegovu nogu, prelazimo levom, tu smo, ovo koleno gura njegov kuk da bi prošli. Odavde, obvezamo glavu, idemo shoulder pressure, hvatamo nogu ovdje. Ukoliko ima kimono, lakše ukriti rukav, ako ne, vašom desnom prelazite, hvatite njegovu ruku ovdje. Evo zašto se zove pretzel pas. Odavde imamo širok spektar završnica. Znači odavde možemo da idemo na baseball bat, možemo na Ezekiel, možemo i da svičujemo kukove, dođemo ovdje i idemo na triangl. Idemo još jednu. Dakle, protivnik nas ima u zatvorenom gardu. Uzima overhook, mi prihvatamo svojom rukom, dakle, kontriramo underhookom, stavljamo ruku na biceps. I krećemo na stranu. Bitno je da mi je koleno ispod njegovog kuka. Ukoliko je protivnik elastičan kao Danilo i nije otvorio gard, idemo ruka ispod i otvaramo mi. Prelazimo ovdje, hvatamo sa ove. Odatle okrećemo njegov kuk na drugu stranu, prošli smo gard. Prolazimo rukom ispod, hvatamo ovdje. Desna pritom radi da okrenemo njegovu i ovdje smo u pretzel poziciji, takozvana pereca. Odavde možemo da idemo na baseball bat, možemo na Ezekiel i možemo, izugujemo njegovu ruku, idemo odavde na triangl.